Mae hi wedi bod yn fraint ac yn bleser I mi gael y cyfle I gydweithio hefo swyddogion Parc Cenedlaethol Eryri a nifer o bartneriaethau eraill yn ystod cynhyrchu ac ymgynghori I gynhyrchu Cynllun Eryri. Dwi'n credu fod y cynllun terfynol yma sydd gennym ni rwan yn adlewyrchiad gwych o sut mae'r parc wedi gwrando ar y boblogaeth leol ac ar yr asiantaethau sy'n cydweithio hefo nhw I lunio rhywbeth sy'n mynd I fod yn hynod o ddefnyddiol am y blynyddoedd I ddod a sy'n mynd I siapio sut mae pobl yn byw ac yn gweithio ac yn chwarae o fewn ffiniau'r parc. It's been really exciting to be part of the holistic partnership approach to the development of Cynllun Eryri. The challenges of managing such a place as Swyddogol are numerous and they're really, really complex. Swyddogol is an amazing place to visit, but it's not a theme park. It's a place where people live and work. It's got an amazing culture and history and a biodiverse and sensitive ecology. So the fact that Cynllun Eryri has the environment and the health and well-being of future generations at its core is so, so important. The comprehensive approach to the development of the plan and the fact that the people of Snowdonia have been able to have their say throughout the process is vital to its future success. We are proud to be partners in Cynllun Eryri. When I look back, I am really impressed with the work that's gone into getting this far. Cynllun Eryri is the result of a lot of effort, time, and really sort of deep commitment to bringing stakeholders' views and needs and hopes for Snowdonia together into one living document. Mae Undeb Ymwythwr Cymru wedi bod yn falch iawn o'r cyfle I fod yn rhan o baratoi Cynllun Eryri. Mae'n gynllun sydd yn gosod y ffordd ymlaen ar ardal arbennig yma, gan gymryd ystyriaeth nifer o ffactorau, megis yr ymgylchedd, newid yn yr hinsawdd, ac wrth gwrs yn bwysicach a dim I ni fel undeb, economi'r ardal a ffyniant busnesau amaethyddol, sydd mor bwysig I gynnal cymunedau, diwylliant, yr iaith a'r economi wledig o fewn Eryri. Rydym wedi cael nifer o gyfarfodydd bywiog gyda sawl barn gwahanol yn cael ei fynegu. Ond rydym yn gobeithio'n fawr bod y cynllun terfynol yn mynd I fod o fydd I bawb, bod I bobl sydd yn cynnal eu busnesau yn yr ardal neu yn ymwelwyr yma. Yr un neges bwysig roedd pawb yn gyfleu oedd bod angen parchu'r ardal a'i phryswrwyr. Mae Coed Cadw yn edrych ymlaen yn fawr at chwarae ran yng Cynllun Eryri. Mae'r byd natur yn wynebu ar gyfwng, a dim ond gan weithio gyda'n gilydd gallwn sicrhau bod coedwigoedd a choed y Parc Cenedlaethol yn cael ei gwarchod, ei gwerthfawrogi ymhelli'r dyfodol. Rydym eisoes yn gweithio mewn partneriaeth ag eraill I amddiffyn ac adfer coedwigoedd a choed Eryri. Ond fel rhan o Cynllun Eryri, rydym yn edrych ymlaen at gyflawni llawer mwy. I've been involved in the development of the Eryri plan from the beginning alongside many stakeholders, and we've worked collaboratively to produce the plan itself. It's a very ambitious plan and I think it's been produced really well. As stakeholders, I think we've got to know each other, and as a result of that, I think working together going forward to help deliver the actions that come out of that plan will add value to each other's projects. We'll have a better understanding of what some of those challenges are within Snowdonia, and hopefully we'll be able to pool our resources from an expertise point of view, resources, but also the general knowledge that each of those stakeholders brings to the table. It's quite an exciting time and I'm looking forward to working with everybody in the future. I have the unique position in so far as I cover the whole of Wales for the organisation, and I find it extremely useful to be able to use my knowledge of the whole of Wales and how it operates in what I can bring to the table within Snowdonia. It's also useful to think that in many respects the work that the Snowdonia National Park are actually carrying out is innovative, and I wish them very much every success in their future way of working and with this new partnership plan that they've put together. Mae un llais Cymru'n rhannu'r amcanion ar dyheadau sy'n llunio Cynllun Eryri. Da ni'n gwerthfawrogi'r cyfle I gydweithio ag Awdurdod y Parc a'r holl asiantaethau eraill a gyfrannodd at fireinio'r cynllun. Da ni fel corff yn cynrychioli mwyafrif llethol poblogaeth y parc,
a mi fydd amcanion y cynllun o bydd i'r trigolion ac i'r holl ymwelwyr o ddaw o bell ag agos, a gobeithio'n y bydd yn cyfrannu'n sylweddol lles cenedlaethau'r dyfodol. Bore da a chroeso cynnes. Good morning and welcome to the official launch of Cynllun Eryri, our new National Park Partnership Management Plan, and the launch of a new Snowdonia National Park Business Ambassador Scheme called Mae Llysgennad Eryri. Thank you to some of the partners there for taking the time and sharing their thoughts on the process of co-creating Cynllun Eryri. And as you noticed in the film, we do work truly bilingually. And in a moment, I will switch to Welsh. Therefore, if you will require an English translation for this event, please go to the bottom of your screen now, where you will see a globe icon and an interpretation option, and please choose English now. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn. Mae'r digwyddiad heddiw yn dau rhan. Yn gyntaf, rydym yn lansio yn swyddogol Cynllun Eryri, sef Cynllun Rheolaeth Statudol Newydd, ac am y tro cyntaf Cynllun Partneriaeth y Parc Cenedlaethol. Nes ymlaen byddwn ni hefyd yn lansio rhaglen newydd Llysgennad Eryri. Ond am nawr ar y sgrin dwi'n falch o gyflwyno fy hun, Angela Jones, rheolwr partneriaethau y Parc Cenedlaethol, sydd wedi cydlynu'r proses o dod â'r fersiwn terfynol o Cynllun Eryri at ei gilydd. A dwi'n hynod o falch hefyd i gyflwyno fy ngwestai arbennig, i cychwyn Ellis Jones, cadeirydd yr Awdurdod y Parc Cenedlaethol, a mae Tracy Evans yma hefyd, dwi'n meddwl, Tracy, allwch chi roi'ch camera arno, diolch, prif weithredraig y parc partneriaeth awyr agored, ac hefyd sydd yn cadeirio fforwm Eryri, y partneriaeth na cyd-cynhyrchu'r cynllun yma. Dyn ni hefyd yn gobeithio croesawu Lesley Griffiths, Gweinidog o'r amgylchedd ynni a materion wledig. Sa'n siŵr os mae hi yma, ond os mae hi yma, allwch chi troi eich camera arno os gwelwch yn dda, Lesley, neu ella fydd hi'n ddod mewn eiliad i ymuno arno ni. Felly, croeso cynnes i chi gyd, a diolch yn fawr iawn am fod yma bore yma i ddathlu lansio'r cynllun arbennig yma. A digon o fi yn siarad a'i drosglwyddo yn syth i gadeirydd yr Awdurdod i dweud gair am Cynllun Eryri. Diolch, Wyn. Diolch yn fawr, Angela. Y bore da i chi gyd. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno hefo ni heddiw. Mae'n teimlo'n chwythig braidd bod ni'n cyfarfod fel hyn. Mae hyn yn diwrnod bendigedig yn y rhan yma Eryri bore yma. Mae'r haul newydd godi a mae'r tart jyst yn codi ar nentydd, so mae'n fore bendigedig. Mae'n chwythig iawn bod ni'n methu'ch gwadd chi yma yn y cnawd i'r weld i'r ardal yma, da ni gyd mor falch ohono fo, nedig pawb sy'n cyfrannu at y ddogfen yma. A diolch yn fawr i Angela, fel i esbonio swyddog partneriaeth ydy Angela, a mae'r cynllun wedi cael ei sgwennu gan partneriaeth, ddim cynllun ni fel awdurdod ydy o, mae yna partneriaeth sef fforwm Eryri wedi sgwennu'r cynllun yma gyda mewnbwn o bob sector, a gwrach bod chi wedi gweld nifer ohonyn nhw yn yr cyflwyniad gyna cynrychioli diddordebau amas, awyr agored, cadwraeth, a'r cymunedau sydd hefyd mor bwysig i ni wrth gwrs. Mae wedi bod yn brofiad cyffrous iawn i ni fel awdurdod gael gweithio mor agos hefo pawb sydd â diddordeb mewn gwarchod y parc mwyn creu'r cynllun gorau posib ar gyfer yr hyn y byddwn ni gyflawni o fewn y 5 mlynedd nesaf a thu hwnt. Ond mae wedi bod yn gyfnod hanodd bod rhan fwyaf o'r ddogfen wedi cael ei sgwennu cyn mis Mawrth. Mi mae gorffen y ddogfen yn ganol yr crisis Covid yma wedi bod yn heriol iawn i pawb sydd wedi bod yn rhan ohono fo. Ond dwi'n meddwl bod e hefyd yn glod i'r ddogfen hefyd bod ti'n caniatáu ni weithiau ac yn dal yn weithredol mewn crisis fel hyn. Ac beth bynnag fydd yn gwynebu ni dros yr misoedd a'r blynyddoedd nesaf. Mi fydd y ddogfen mae'n helpu ni gyflawni pwrpasau'r parc ac yn cyflawni nifer o amcanion ar blaenoriaethau'r Llywodraeth Cymru. Y mwyaf arwydd cael o'r rhain yn debyg ydy deddf llesiant cenedlaethol y dyfodol a deddf yr amgylchedd.
Felly, ar hynna, gai ddiolch fawr iawn i pawb sy'n bod yn rhan o'r cynllun. Mae hyn, da ni wir yn gwerthfawrogi'ch holl amser da chi wedi rhoi, a mae'n nifer fawr iawn ohonoch chi wedi rhoi oriau neu dyddiau maes o amser i gyfrannu tuag at y cynllun yma. Felly diolch fawr iawn i chi i gyd. Ar hynna, gai drosglwyddo i Lesley Griffiths, Gweinidog, am yr amgylchedd ni a materion gwledig, os ydy Lesley hefo ni? Wyn, mae Lesley jyst wedi newydd anfon neges a dweud mae hi yma am 20 munud wedi, so ella os dyn ni'n mynd i Tracy cyntaf, fydd yna'n greit. Oce, iawn. Diolch, Tracy. Diolch yn fawr am y cyflwyniad, Wyn, ac Angela. Mae'n fraint bod yma yn cyflwyno heddiw ar newyddion positif iawn. Dwi wedi bod yn rhan o fforwm yr Eryri sawl blwyddyn bellach yn cynrychioli elusen leol o'r enw'r Bartneriaeth Awr Agored. Fel rhan o elusen cymharol fach, mae'n bwysig iawn i ni fod yn rhan o'r dull hwn o weithio mewn partneriaeth. Mae'n groestoriad go iawn o sefydliadau sy'n gofalu am ddyfodol yr ardal a'r pobl a'r cynefinoedd sy'n galw ei gartref. Mae'n cynrychioli'r hyn yma busnesau, cymunedau a sefydliadau yn teimlo sy'n bwysig. Un o blaenoriaethoedd sicrhau bod y cydbwysedd rhwng y byddion i bobl sy'n byw ac yn gweithio yma a'r bobl sy'n ymweld yma yn cael ei gyflawni. Mae fforwm yr Eryri wedi dod at ei gilydd mewn gwahanol ffyrdd, gan cynnwys gweithdai, digwyddiadau ymgynghori, e-byst, sawl ohonynt a chyfarfodydd i gytuno ar gynllun gweithredu manwl a chynaladwy. Dwi'n meddwl y gair mwyaf pwysig fan ydy'r cynaladwy. Mae trafodiaethau manwl ni wedi cynhyrchu gyfres o allbynnau neu canlyniadau. Yn nodi sut yr hoffem i bethau fod rwan ac yn y dyfodol. Da ni wedi nodi beth sy'n gweithio, beth sydd ddim yn gweithio ar hyn y bryd, a sut gall pethau newid. Mae hyn wedi helpu ni dallt sut beth yw llwyddiant, gyda set o amcanion sy'n uchelgeisiol neu aspirational, ond da ni'n credu fydd yn bosib i ni gyflawni hyn. Da ni gyd yn anelu at y weledigaeth hir dymor, sef Parc Cenedlaethol cyfoethog yn ddiwylliannol gyda economi werth lewyrchus, profiad ymwelwyr a radd flaenaf ac yn cyfrannu'n helaeth at le sy'n cenedl. Da ni'n anelu at economi amrywiol sydd wedi addasu heriau mawr, newid yn yr hinsawdd, Brexit a Covid, a wedi seilio ar adnoddau naturiol. Gyda chymunedau ddwyieithog a chynwysol sy'n ffynnu, bydd gweithio mewn partneriaeth wedi dangos y gellir cyflawni mwy trwy cydweithio. Mae'r cymunedau yn mabwysiadu atebion arloesol mewn byd sy'n newid, bydd economi carbon isel wedi cryfhau cysylltiad preswelwyr a'r ymgylchedd gan ddarparu gwell safon byw. Da ni wedi sicrhau bod y cynllun hwn yn edrych ac yn teimlo fel dogfen fyw. Y bydd pobl eisiau darllen a'i defnyddio yn hytrach na rhywbeth sy'n eistedd ar y silff yn unig. Mae'n bwysig i bobl sy'n byw yma a thu allan i'r parc, a mae'n nodi'n glir beth da ni'n mynd i wneud dros y 5 mlynedd nesaf i weithio tuag at y weledigaeth. Rydym yn edrych ymlaen at dorchu llewis i fynd i'r afael a'r gwaith ac mewn gwirionedd, da ni wedi dechrau gweithio ar lot o'r camau yma'n barod. Y rhan nesaf y sesiwn heddiw, fel oedd Angela yn sôn yn ddiweddar, byddwch yn clywed am y cynllun llysgennad ar gyfer busnesau lleol, gyda'r nod o ledaenu gwell dealltwriaeth o holl rinweddau arbennig yr ardal. Mae'r cynllun hefyd yn dangos sut y byddwn nhw'n dechrau ar system arloesol ar gyfer parcio a thrafnidiaeth yn yr ardal graidd, sut y byddwn nhw'n ail gysylltu ein coedwigaeth glaw Celtaidd, sut y byddwn nhw'n dallu enwa ar iaith leol ac yn amddiffyn treftadaeth diwylliannol y carneddau. Sut y byddwn nhw'n ystyried parthau di-blastig a llawer o bethau cyffrohus eraill. Da ni heb symud oddi wrth y heriau, rydym yn gwybod bod amseroedd anodd o'n blaenau ni. Gan weithio gyda'n gilydd, gallwn sicrhau bod ein hasedau naturiol a hanesyddol a'n hamgylchedd syfrdanol
yn derbyn gofal ac yn cael ei wella. Gallwn sicrhau bod Eryri yn darparu cyfoeth o gyfleoedd i ddysgu a darganfod trwy gwella llesiant a gallwn ymdrechu i sicrhau bod Eryri yn lle eithriadol i fyw, datblygu a gweithio. Fel Cadeirydd Fforwm Eryri, da ni wedi trafod a wedi cytuno ar y camau nesaf yn y cynllun a hefyd phwy bydd yn arwain arnynt. Mae'r ffordd gynaladwy hon o weithio wedi golygu bod uchelgais uchel wedi gosod, ond credwn fod hyn o fewn cyrraedd. Trwy cadw rhinweddau arbennig yr ardal wrth galon popeth am lawn, da ni gyd yn edrych ymlaen at weithio ar hyn gyda'n gilydd. Rwan mae'r gwaith caled yn dechrau, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Tracy. Diolch yn fawr yna. Croeso atan ni, Lesley. Dwi'n gobeithio bod chi'n gallu'n gweld ni a'n clywed ni. Diolch. You want me to speak now? Yeah? Oh, I was just going to introduce you. But okay. No. After you. Croeso fi Lesley Griffiths yma. Atan ni, da ni'n diolchgar iawn i chi am eich amser bore yma. Da ni'n gwybod pa mor brysur ydych chi. Felly, croeso fi Lesley Griffiths, Gweinidog am yr ymgylchedd ynni a materion gwledig. Drosoch chi, Lesley. Diolch yn fawr. Diolch. Bore da pawb, and it's a real pleasure to join you today, and many thanks for the invitation to speak to you. I'm very pleased to launch this impressive plan and say a few words about how important the designated landscapes are for Wales and the communities living in them. Following such a challenging year for our national parks, this is true now more than ever. It is important to recognise how this partnership plan underpins the work within Snowdonia National Park. It's a plan which sets out in detail how the National Park Authority and its partners across the area intend to look after this precious but vulnerable landscape for future generations. Working with the Partnership Forum Eryri, the plan is based on extensive consultation work with those who live, work and visit here. It is clear the authority has a strong ethos of collaboration and meaningful community consultation. I'm also pleased to see the park is engaged with consultees through film and social media in developing the plan. Credit should also be given to the National Park Authority for these truly inclusive and novel ways of producing what could have been a very dry document. All of the partners now have an integral part to play in looking after Snowdonia National Park for our future generations. The implementation of Cynllun Eryri will help achieve not only the core purposes of all national parks, conservation and enjoyment, but it also delivers on a number of our Welsh Government policy objective goals and priorities. This includes our groundbreaking legislation, such as the Wellbeing of Future Generations Act, and it also includes our priority statements for designated landscapes, valued and resilient, and the new tourism strategy for Wales. We are committed to halting and reversing biodiversity loss. Key to this is taking action to create resilient ecological networks across Wales. This includes restoring protected sites and peatlands and creating a national forest across Wales. Nature-based solutions are also helping us prepare for the impacts of climate change. Our NRO and Local Places for Nature programmes are two examples of how our focus is aimed at both making a difference and as well as smaller scale interventions involving local people on their doorsteps. At the same time, we must enable visitors to have world-class experiences whilst ensuring the special qualities we seek to protect are not damaged. Achieving sustainable options for parking and transport must be part of the ongoing work of the National Park Authorities. It would be impossible to address you today without mentioning the COVID-19 pandemic. There have been periods this year when national parks have been very high in the public and political consciousness. Green and wild spaces have given people respite and opportunities to breathe freely. However, they've also placed under great pressure and sadly abused by some. 2020 saw a surge in visitors at certain points, and that popularity brought both benefits and challenges as the pandemic restrictions continued. Snowdonia National Park Authority took decisive action and maintained an ongoing dialogue with local communities, many of whom had real concerns. I and my Cabinet colleagues certainly appreciate the dedication of park staff and partners in responding to the challenges thrown at us.
I look forward to working with the national parks as we move towards a green recovery from the pandemic. Across society and government, there is a great deal of thought going on as to how we can build back better and greener. And organisations will need to remain flexible and agile to the challenges and, of course, the opportunities before us. I'm extremely pleased to be able to provide a package of additional funding to Snowdonia National Park Authority alongside our other designated landscapes. This recognises the pressures faced and the opportunities you can provide to improve biodiversity and make tourism more sustainable and resilient. This funding will enable more staffing resource to be delivered, strengthening the ability of the authority to come through the year of 2020 and beyond. Tourism is changing in the world, and the approach Eryri is taking reflects the need for the sector, both industry and visitor, to operate in more sustainable ways. We need to reinforce that all recreation must be truly responsible and to remind visitors of the delicate nature of the landscape. Snowdonia hasn't shied away from the challenges and the potentially tough times ahead. The recent transport study shows the authority acting special qualities that attract people are not threatened. In working together with partners, you can ensure the natural and cultural assets we all value so much are cared for and enhanced. And you can ensure Snowdonia provides a wealth of opportunities to discover and increase well-being, as well as continues to be a place to live and work in harmony with the natural environment. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Lesley. A gai ar ran yr awdurdod, diolch yn fawr iawn I chi a Llywodraeth Cymru am eich cefnogaeth. Da ni'n gwerthfawrogi yn fawr. Angela, llai drosglwyddo nôl I chdi rwan, sgwrwch chi dda? Yeah, diolch Wyn. And Lesley, if you'd like to have an English translation, there's one available just at the bottom of the screen to click on interpretation and English. So, felly na I diolch I chi, Lesley, am eich amser heddi, a wrth gwrs I Wyn a Tracy, a I chi gyd am y geiriau bendigedig, am yr holl waith sydd wedi mynd mewn I greu Cynllun Eryri, a'r holl waith gyffroes sydd am gychwyn, fel oedd Tracy'n deud, I wneud yn siŵr bod y cynllun yma yn llwyddiannus iawn. Mewn eiliad, fyddwn ni gyd yn diflannu o'ch sgrinau a fyddwch chi yn glywed mwy am allu ddod yn Llysgennad Eryri. Sut allwch chi a'ch busnes dysgu mwy am yr ardal a helpu ni drosglwyddo'r negeseuon craidd am gadw Eryri yn lle eithriadol. Ond cyn hynny, be am gael ein atgoffa am y pethau sydd yn wneud yr ardal yma yn Parc Cenedlaethol, felly yn ardal dynodiedig, sef unrhyw rhinweddau arbennig. Mae 9 rhinwedd arbennig yma yn Eryri, a fydd y fideo sy'n dilyn yn egluro mwy am rhain. Gobeithio mae gennych chi paned, a please just istedd nôl a mwynhewch y ffilm sydd yn dilyn, a felly na I ofyn I fy ngwestau troi camerâu I ffwrdd, a diolch I chi am wrando arno ni ar y darn yma o'r digwyddiad, a mwynhewch y darn nesaf. Diolch. Mae gan bob parc cenedlaethol restr sy'n diffinio'n glir i'r rhinweddau arbennig. Maen nhw'n nodi beth sy'n gwneud yr ardal yn arbennig ac yn unigryw. Y cyfuniad yma o rhinweddau arbennig sydd wrth wraidd ei nodi'n barc cenedlaethol. Mae gan Eryri 9 rhinwedd arbennig. Tirwedd ac ardaloedd arfordirol amrywiol o'r môr i'r mynydd, dyffrynoedd ac ardaloedd glan y môr hardd sydd heb ei difetha. Ychydig iawn o lefydd sy'n yn y byd lle mae'n bosib profi pob un o'r amgylcheddau hyn mor agos i'w gilydd. A robust sense of community identity and vitality combine to give a strong sense of place and belonging in our 24 small villages and 5 towns. Our communities have been moulded and shaped by their tough and beautiful environment. Mae bywogrwydd y Gymraeg fwyaf amlwg yn Eryri gymaint dymor iaith o ddewis mewn nifer o amgylchiadau cymdeithasol a phroffesiynol. Mae'n amlwg mewn enwau llefydd, bywyd gwyllt a hanes yr ardal.
Snowdonia has inspired some of the nation's most notable culture, folklore, art, literature and music. A strong, thriving influence which continues across all creative pursuits to the present day. Mae llenyddwch yn dal I fodoli mewn sawl rhan o Eryri, yn ystod y dydd yn ein mynyddoedd mawr anghysbell ag arw, ac yn ystod y nos o dan yr awyr dywyll enfawr ysbrydoledig. Mae Eryri yn cynnig y ddihangfa berffaith, lleu anadlu ac adfer. Here there are extensive opportunities for recreation, leisure and learning for people of all ages and abilities. The breadth of potential opportunities to get outside and active in Snowdonia is endless. Mae gweithgarwch pobl dros y canrifoedd wedi sernio tirlun gwledig a threfol Eryri. Mae ein pensaerniaeth gynhenid yn ein hamlygu ni. Mae digwyddiadau hanesyddol, ffyrdd o fyw, traddodiadau a chredoa yn cael eu hymgorffori yn ein henebion, safleoedd ac adeiladau, ym mhatryma aneddiadau a cheia ac mewn enwau llefydd. Snowdonia is a complex story of colliding continents, volcanoes, mountain building, changing sea levels and glaciations that were involved in creating the area. A varied landscape composed of mountain peaks and ridges, deep valleys and moorland plateau, which has influenced the disciplines of geology and geography internationally. Mae 17 gwarchodfa natur genedlaethol yn Eryri a 56 safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig. Prawf o faia amrywiaeth aruthrol sy'n cael ei adlewyrchu yn y tirwedd amrywiol. Mae cyfoeth y planhigion ac anifeiliaid yn greiddiol I hanes, diwylliant, iaith, economi a lles parhaus pawb. These 9 special qualities help us understand what needs to be protected and enhanced here. They define what gives this area its unique sense of place. We are all working together to look after and improve these precious things that keep Eryri exceptional. Helo a croeso I chi gyd I ail ran y lansiad yma. Catrin ydw I a fi ydi swyddog partneriaeth y Wyddfa I Parc Cenedlaethol Eryri. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y fideo fendigedig yna sy'n yn harwain ni yn daclus iawn I rhan yma o'r lansiad. Bwriad y sesiwn yma ydy lansio cynllun arall newydd sbon Danlli sy'n dathlu holl rinweddau arbennig Eryri, sef Cynllun Llysgennad Eryri. Wel, mae datblygu cynllun o'r fath yn un o bwyntiau gweithredu cynllun yr Wyddfa a chynllun Eryri sydd newydd gael ei lansio, ac fe gynhaliwyd gweithdy I drafod sefydlu cynllun fel yma yn Llandudno dros flwyddyn yn ôl bellach. Da ni wedi dod yn bell iawn ers hynny ac I ddeud mwy wrthych chi am y siwrna yna, mae'n bleser gen I gyflwyno Cadeirydd Partneriaeth yr Wyddfa a chyfarwyddwr Cymdeithas Eryri, John Harold. Croeso, John. Diolch, Catrin. Fel cyfarwyddwr Cymdeithas Eryri, sef elusen cadwraeth sy'n gweithio dros Eryri ers 1967, ac roedd staff a gwirfoddolwyr y gymdeithas yn falch o chwarae rôl
ysgwyd a ysgwyd efo'n partneriaid yn ystod yr heriol eleni. Dwi hefyd yn gadeirydd i partneriaeth yr Wyddfa. A mae'n partneriaeth bywiog efo ffocws ar warchod a wella a datrys problemau yn ardal yr Wyddfa. Mae'n partneriaeth sy'n ffynnu oherwydd fuddsoddiad amser, egni a mynadd gan y partneriaid i gyd. So dwi'n falch o'r cyfle i cyflwyno Cynllun Llysgennad, eitem newydd yn y bocs offer, eitem pwysig yn y bocs offer mwyn gwarchod a mwynhau Eryri. So, be mae Cynllun Llysgennad yn ei olygu fel arfer? Wel, fel arfer, rhaglen hyfforddiant ar gyfer busnesau yn y sector twristiaeth, mwyn arfogi perchnogion a staff gyda'r gallu i addysgu ymwelwyr am nodweddion unigryw ac arbennig yr ardal dan sylw. Hynny yn ei dro yn enyn parch i'r ardal ac yn rhoi profiad cyflawn i'r ymwelydd. Ond, da ni isio mynd gam pellach yn Eryri a chynnig yr hyfforddiant i unrhyw un sy'n dymuno bod yn llysgennad dros yr ardal. A dyna pam da ni wedi datblygu rhaglen cynhwysfawr fydd i bawb sy'n byw a gweithio yn Eryri ar ardal ehangach. A mae hyn yn bwysig. Mae'n adlewyrchu cyfrifoldebau da ni gyd yn rhannu. Mae hefyd yn adlewyrchu bod pawb yn elwa o Eryri lan, pawb yn gallu mwynhau Eryri hardd a phawb angen Eryri cynaliadwy. Rhain yn bwysig i ni gyd, nid ar gyfer ymwelwyr yn unig mae rhain. Mae datblygu cynllun o'r fath wedi nodi'n gyntaf yn Cynllun yr Wyddfa, sef cynllun rheolaeth partneriaeth ar gyfer y mynydd a lansiwyd yn 2019. A mae Cynllun Llysgennad hefyd wrth gwrs yn elfen o Gynllun Eryri. Fues i yn y gweithdy yn Llandudno llynedd i trafod cynllun o'r fath i ardal yr Wyddfa, a roedd y gweithdy yn cadarnhaol iawn, wedi fynychu gan llysgenhadon yn cynrychioli cynlluniau ledled Cymru, busnesau a partneriaid. Oedd yna consensws glir i ddatblygu cynllun fyddai'n ymestyn tu hwnt i'r ardal yr Wyddfa ac yn adlewyrchu'r holl rinweddau arbennig Parc Cenedlaethol. Yn fwy na hynny, penderfynwyd cydweithio gydag awdurdodau lleol eraill ar gynllun rhanbarthol byddai'n cynnwys ardal eang o Ogledd Cymru, sef y Cynllun Llysgennad Gogledd Cymru, gyda ni rwan. Mae'r awdurdodau sydd wedi bod yn rhan o'r trafodaethau yn cynnwys awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri, Cyngor Sir Dinbych, Cyngor Bwrdeistrefol Conwy, Cyngor Sir y Fflint a Chyngor Gwynedd. I'm afraid the translation stopped. OK. Oes na problem efo cyfieithu? Sorry John, mae Catrin jyst yn dod nôl i gyfieithu, mae Glyn, ni wedi colli Glyn yn ymffodus. So mae Catrin ar y ffordd nôl. Dwi yma rwan. OK. Ond fe rhaid i gael fy mhenodi'n gyfieithydd eto. OK, diolch, bydd Rob yn neud rwan. Iawn. Ydw i'n iawn i cario ymlaen felly? Ie, John, cariwch chi ymlaen, diolch yn fawr. OK. So, bydd gan bob awdurdod cynllun unigol penodol gyda'r cynlluniau gyd yn cael eu hyrwyddo ar y cyd mwyn cyrraedd cynulleidfa mor eang a phosib. Heddiw, o dan fanna'r Cynllun Llysgennad Gogledd Cymru, da ni'n eithriadol o falch o lansio ein cynllun unigryw ni i'r parc, sef Llysgennad Eryri. Mae
darpariaeth Llysgennad Eryri yn cynnwys 12 modiwl hyfforddiant ar-lein sydd yn adlewyrchiad o rinweddau arbennig y parc. Felly, fydd modiwl unigol i bob rinwedd arbennig yn ogystal â modiwlau penodol yn cynnwys yr Wyddfa, twristiaeth gynaliadwy a chroeso i Awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Da ni'n lansio gyda 8 modiwl, yna fe fyddwn yn rhyddhau 1 modiwl y mis wedi hynny nes fydd y 12 modiwl ar gael. Mae cynnwys y modiwlau yn amrywio o waith gwreiddiol i destun ffeithiol i ffotograffau anhygoel ac mae ansawdd a chalibr y cyfranogwyr o radd flaena. Da ni'n agorad i clywed syniadau gan ein llysgenhadon am gynnwys newydd neu fodiwlau newydd wrth i'r cynllun ehangu ac yn awyddus i gynnal gweithdai a digwyddiadau cyffroes pan fydd amser yn caniatáu. Cawn flas o un o'r modiwlau nes ymlaen. Fydd y cynllun yn achredu cymwyster, efydd, arian ac aer yn dibynnu ar faint o modiwlau gaiff eu gwblhau. Sut i gyfrestru? Wel, ewch i wefan llysgennaderyri.cymru neu am fwy o fanylion e-bostiwch llysgennad@eryri.lliw.cymru. Sorry, John. Mae rhai wedi dechrau daith hefo ni yn barod ar ôl cyflawni diwrnod hyfforddiant penodol ar ymweliad â'r Wyddfa yn cynharach eleni, a dwi'n cofio'r diwrnod hwnnw cyn Covid mewn byd gwahanol. Yn y ffilm, cawn weld beth oedd gynnyn nhw i ddeud am y cynllun hyd yn hyn. Flas o frwdfrydedd fydd hwn. Hoffwn ddiolch i Catrin, holl tîm y parc a'r partneriaid i gyd am y gwaith galed sydd wedi dod â ni i'r pwynt pwysig yma. Mae'r bocs offer wedi lenwi a dyma ni barod i'w defnyddio i warchod a wella Eryri. A fel rhywun sy'n mwynhau fy hun mynd allan i fwynhau ac i rannu ryfeddodau natur a llefydd hardd Eryri, dwi isio i bawb fod yn llysgennad i Eryri. Yn ôl i Catrin wan. Diolch, John. Gawn ni chwarae'r fideo wan yn cynnwys 2 llysgennad i chi gael gweld be maen nhw ddeud amdano y prosiect. Enw fi di Stephen Jones a dwi'n perchenog ar cwmni o'r enw Anelu. Cwmni sy'n darparu cyrsiau awyr agorad i plant, teuluoedd ac unigolion trwy Gogledd Cymru, sy'n cynnwys ardal y Parc Cenedlaethol Eryri. Hi there, my name's Jim from Adventurous Shoe and we're based in Conway. We do cycling and trekking trips within Snowdonia and worldwide. With our passion and the majority of our work being based here in Snowdonia. A da ni'n falch iawn i fod yn un o'r llysgenhadon cyntaf y prosiect yma. Elfen mawr o busnes ni ydy addysgu pobl amdano mynyddoedd, yr ardaloedd, y cymunedau o fewn Gogledd Cymru a helpu nhw i fwynhau, i barchu a chyfrannu tuag at y llefydd maen nhw'n ymweld. It's really fantastic to be part of the Ambassador Scheme, and when we heard about it, we're just really keen to be involved. I think it'll be a great source of information, being able to learn more about local history, environmental, community projects, which we can learn about and obviously share with our visitors will be fantastic. It'll help us engage more with our clients and give them a more meaningful experience during their stay
in Snowdonia National Park, and also collaborate with other outdoor providers, other people within the national park, and keep a good form way of keeping up-to-date information as well. Trwy gweminarau'r parc, rydym yn cael cyfle i fod o ran o cynlluniau'r parc i cael yn diweddaru amdano cynllun Llysgennad ac i cyfrannu tuag at y proses. What do I hope to get out of the scheme? Just learn more and more about the park and different areas of the park. And also to learn about new areas and less visitors areas. That would be fantastic. We're hoping to work on some new areas where we're trying to attract visitors to other areas of the quieter areas of the park and extend the stays from 1 to 2 days to 3 to 4. As an outdoor provider as well, it's great to feel, part of a bigger picture and being able to, again, work together with the National Park and everybody. I think with us all working together as well, it'll, bring a stronger, brighter future for tourism within the National Park. I think it would be fantastic to have the online module that will enable us to sort of work in our own time. And do things at our own pace. Felly, da ni'n annog unrhyw un sydd o wir diddordeb i warchod ardal Eryri i ymuno a chyfrannu. Wel, gwych iawn a diolch i Jim ac i Stephen am gyfrannu at y fideo yna. Diolch i John hefyd am y cyflwyniad gwych yna i'r rhaglen gyffroes gyda ni. Wan, mae gennym ni eitem hynod o gyffroes a rhywbeth da ni fel Parc Cenedlaethol wedi bod yn disgwyl yn eiddgar mwyn cael ei rhannu hi efo chi. Fel ydych chi'n ymwybodol bellach yn ôl y fideo fendigedig na wylson ni ar ddiwedd y rhan gyntaf, mae un o rinweddau arbennig Eryri ac felly un o fodiwlau y cynllun ydy ysbrydoliaeth i'r celfyddydau. Roedden ni'n awyddus i ddathlu'r rhinwedd arbennig yma drwy nid yn unig gynnwys y traddodiadol a'r clasuron fel diarhebion, chwedlau a cherddi sy'n clymu ni a'n gorffennol ni, sydd wrth gwrs yn deilwng iawn o'i lle fel rhan o'r cynllun. Ond i wir ddangos sut mae Eryri yn ysbrydoliaeth i'r celfyddydau heddiw ac felly yn cyfrannu ac yn parhau i gyfrannu tuag at ein hiaith a'n diwylliant a'n celfyddydau ni. Da ni felly yn hynod o ddiolchgar a balch o gyflwyno dwy o artistiaid mwyaf cyfoes a blaenllaw Cymru a thu hwnt, y ddwy o gyffunia Eryri, ac sydd wedi creu darn o waith artistig gwreiddiol yn arbennig ar gyfer y cynllun yma. Mae Cassie yn gansores a chyfansoddwraig sydd yn cael ei chyfri fel un o leisiau mwyaf eithriadol Cymru. Mae ei threfniadau cyfoes a'i chyfansoddiadau gwreiddiol yn teulu golau newydd ar yr hen draddodiadau. Mae ei gwaith wedi ei hasio mewn cynhyrchiad modern electroneg sy'n dwyn hen chwedlau i gof. Mae llais Cassie wedi mynd â hi yn bell. Mae hi wedi perfformio yn Proms in the Park, y BBC ac wedi cydweithio gyda'r gerddorfa genedlaethol Gymreig i enwi dim ond rhai o enghreifftiau. Ar y llaw arall, animeiddwraig ydy Lleucyn On o Ddyffryn Nantlla. Mae hi wedi dysgu ei hun sut i animeiddio yn ddigidol gan ddefnyddio'r dull traddodiadol o ddarlunio. Mae hynny wedi ysbrydoli Lleucu i animeiddio gwaith ac sydd wedi arwain at nifer o weithiau ar y cyd efo artistiaid eraill Cymreig. Enghraifft y band anhygoel Adwaith. Nid dyma'r tro cyntaf i'r ddwy weithio efo'i gilydd, a mae hynny yn amlwg ym mherffeithrwydd be maen nhw wedi ei greu i ni. Mae'r ddwy yn pontio rhwng y traddodiadol a'r cyfoes, sydd yn adlewyrchiad os liciwch chi o Eryri heddiw yma. Ardal ble mae cysylltiad anatod rhwng pobl a'r tir yn amlwg rhwng yn ein iaith a'n diwylliant ni, ond sy'n barc cenedlaethol byw, lle mae yna bobl yn byw ac yn gweithio ac yn edrych ymlaen i'r dyfodol.
Felly, cyn i bawb cael gweld y darn, da ni falch iawn o gael croesawu Lleici a Cassi i gael sgwrs bach efo ni wan ac i fynd o dan groen y gwaith maen nhw wedi ei wneud i ni. Felly, Cassi a Lleici, gewch chi roed eich cameras a'ch meics ymlaen. Helo, ydych chi'n iawn? Helo, smai bawb. Gret, da iawn. Neis cael chi efo ni. Ddechrau efo chdi, Cassi, fel rhywun o Fethel, yn wreiddiol, ar gyrion y parc. Sut effaith mae Eryri wedi ei gael arna chdi a dy waith i fel artist? Mae wedi cael effaith anferth yn naturiol ar bob agwedd o mywyd i, ac i ysgol Tryfan yn Mangor ac mi oedden ni'n gallu gweld mynydd Tryfan a lot fawr o Eryri o ffenest y chweched dosbarth. Ac felly, hyd yn oed o'r cerddi oedden ni'n ei astudio yn rysgol i fod yn mynd am dro gyda fy nheulu yn ferch ifanc, mae'r ardal ag ysbryd a chyffro y lle wedi treiddio mewn i bob dim dwi'n ei wneud, swn i'n dweud. Diolch. Be amdana chdi, Lleici? Wel, dwi sort of yr un peth. Dwi wedi byw yma erioed a dwi wedi tyfu fyny yn Dyffryn Amlla. A pan o'n i'n dal bus i ysgol fyd, o'n i'n gweld y mynyddoedd i gyd ar fatha just yr tirlun amazing ma, ac o'n i just yn mynd i ysgol. A wan dwi wedi symud i'r ddinas, dwi'n byw yn Caeredin a dwi dal yn meddwl amdan adra lot. Mae just, fedra i ddim ysgoio, mae just yn dal yn rhan o pwy ydw i. Mae'n wych clywed hynna gen y ddwy na chi, achos mae'n wir yn dod drosodd yn y darn ydych chi wedi wneud. Mae'n wir yn anhygoel a allan gwytio di bobl gael ei weld o. Peth arall, da ni sydd yn eitha cry yn Eryri, ydy perthynas pobl efo'r tir, a mae'n reit anodd egluro mewn geiriau sut berthynas gyn bobl efo'r tir. Fysa chi fel artistiaid yn gallu trio cyfleu mewn geiriau sut berthynas gyda chi efo Eryri, lle? Lleici, ti eisiau mynd amdani? Ie, wel, mae gen i fi perthynas fatha uniongyrchol efo Eryri. Dwi'n dod o teulu pobl sy'n licio bod allan. Mae hen ain y taid fi'n di bod yn byw ar ffarm o taid fi'n geidwad tir. Mae dad yn rili licio byd natur y bethau. Dwi'n gwybod beth sydd arall i ddeud o. Dwi'n teimlo'r un peth at ti. Mae'n heulu fi, dwi'n meddwl bod chdi'n cymryd yr elfen yna'n eitha caniatâl os y ti'n cael y fraint o dyfu fyny mewn lle fel Eryri. Nes i stydio yn gradd yn Llundain, ac dim ond bryd hynny nes i sylwi pa mor bwysig oedd awyr iach i fi, ac bod chdi'n cael y gofod na, gwerth gofod, bod chdi'n gallu sefyll ar fynydd, neu bod chdi'n gallu isarth ymyl llyn neu afon, a bod na ddim hoel bron iawn o effaith dyn ar unrhyw beth wyt ti'n ei weld, ac o'i gymharu â dinas, mae hwnna jyst yn hyd yn oed yn fwy eithriadol byth pan wyt ti'n dychwelyd tuag at y tir hwnnw wedyn. Ie, diddorol, de. Mae hynna'n hynod o ddiddorol i glywed chi'n dweud hynna cyn i ni ddangos y darn yma i bawb. A sôn am y darn, mae o mor wreiddiol o ran y gerddoriaeth a yr animeiddiad. Dwi erioed di gweld rhywbeth mor tebyg iddo fo gwbl. Heblaw ella elfenna o beth ydych chi wedi gwneud o blaen, ond o le ddaeth yr ysbrydoliaeth yn benodol ar gyfer y darn ydych chi wedi greu i ni? O'n i'n teimlo, mae Lleici fi na wedi gweithio gyda'n gilydd sawl tro bellach, a nathon ni ryddhau yn fideo gynta i gan nes i sgwennu ar enw Aderyn Llynedd, a mi yrys i eiriau y gerdd honno draw at Lleici, ac yna rhoi rhywyd hyn ti Lleici ymateb fel oedd hi yn deimlo, ac fel oedd hi yn ei ddehongli mewn ffordd. Ac proses eitha tebyg wnaethon ni i brofi yn fan hyn, mi nes i yrru geiriau cynnar, drafft, sketch o'r hyn o'n i wedi sgwennu, ac yna dyma ni'n trafod chydig o ddelweddau ar hyn oedd yn bersonol i ni, achos yn amlwg mae Eryri, i fod o'n, mae'n le sydd yn yn huno ni, ac mae yna gymuned gref o fewn y parc ac o fewn yr ardal, ond
mae o hefyd yn le personol iawn, a dwi'n siŵr y bys gen bob un o'n ni sydd yn bresennol yn y lansiad yma, bore yma, yn hoff lecyn, neu'n hoff fynydd, neu'n hoff gau, yn hoff lwybr. Ac felly pan da ni yn trafod dylanwad Eryri ar artistiaid ac ar ei phobl ac ar ei chymunedau, dwi'n meddwl bod yr elfen bersonol honno'n yn gyffroes iawn, achos mae'n profi pa mor amrywiol ydy'r ardal. Felly, o ran y broses o'n safbwynt i, dyma fi'n gyrru chydig o dameidia at Lleici, ac dyma Lleici ymateb yn y ffordd mae hi wedi gwneud, wedyn. Ie, Lleici, so ti'n meddwl na ges di ysbrydoliaeth o'r gan oedd Cassie wedi sgwennu felly, neu o le arall daeth yr awen i chdi gynhyrchu beth wedi greu, lle? Dwi'n bendant wedi cael ysbrydoliaeth o'r gan, a di hwnna ddim yn fatha cwestiwn fatha dwi wrth y modd efo'r gan, ac hefyd dwi'n cael ysbrydoliaeth pam sy'n ni jyst yn mynd allan, pam sy'n ni'n mynd i nofio neu mynd am dro, bethau, sy'n ni'n ffilmio hel fideos o bethau. So nes i'n mynd allan o ffordd, nes i just pam o'n i allan, a ni'n meddwl, o well i fi just, dwi'n ffilmio pan dwi'n mynd allan weithiau anyway, wedyn nes i cymryd ysbrydoliaeth o'r fideos yna. Ia, ag y lyrics y gan hefyd. Ac, ia. O gwych, wel, da ni yn ofnadwy o cyffroes i ddangos o'i bawb, a mae o wir yn teimlo fatha wbeth naturiol pan da chi watcha do. Mae o'n teimlo fatha bod o wedi bod yn broses organic a naturiol i chi'ch dwy, lle. Felly diolch o galon, da ni mor falch bod mae hwn rhywbeth newydd i ni fel Parc Cenedlaethol, bod ni wedi cydweithio efo artistiaid cyfoes i greu rhywbeth fel yma wedyn. Mae'n diolch ni'n fawr iawn i chi, a diolch i chi am ymuno efo ni heddiw, dwi'n gwybod bod chi'n brysur iawn. Felly, nawn ni ffarwelio efo chi wan. Gewch chi'r cameras. Diolch yn fawr, Catrin. Diolch, Cassie, diolch, Lleici. A gawn ni gyd... Diolch, Lleici. Gawn ni gyd eistedd yn ôl a gweld y gampwaith maen nhw wedi greu, y dangosiad cyntaf yn nunllan y byd o Eryri gan Cassie Wyn a Lleici Non. Teithio dros ei llwybrau a thai meddwl hyd. Tir oedd ein dewinoedd ar gan yn un ar gwynt yr
Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau hwnna gystal a wnaethon ni i fwynhau o pa wylson ni o gyntaf. Da ni'n edrych ymlaen i rannu fo rwan i hyrwyddo yn rhinweddau arbennig ni ac i hyrwyddo y cynllun yma ar ein gwefannau cymdeithasol. Wrth ddod i ddiwedd ein lansiad, sa'n ni'n hoffi gweld diolch o galon i John, Jim, Stephen, Cassie a Lleicu, ond mae yna lawer iawn mwy na hynny hefyd. Bysa ni gyd fel tîm yn hoffi diolch o galon i bawb sydd wedi cyfrannu cynnwys tuag at y modiwla arbennig yma. Maen nhw wir o radd flaena, a mae'n fraint gyda ni fod nid yn unig gymaint o artistiaid a beirdd awduron o Eryri, ond wedi bod mor awyddus i gydweithio efo ni ac i fod yn rhan o'r cynllun yma. Enwogion fel ein archdderwydd ni Myrddin ap Dafydd, Dr Angharad Price, Lisa Urgain Taylor, Iestyn Tain, Mike Rain a y prifardd Ifar ap Glyn i enwi ond rhai. Felly mae gwerthfawrogiad ni yn fawr iawn i chi gyd sydd wedi cyfrannu, a hebdda chi fysa gennym ni ddim cynnwys a fysa gennym ni ddim cynllun, felly diolch yn fawr iawn i chi. Felly, yn ola gen i, os da chi yn berchenog busnes neu eisiau gwybod mwy a mynd o dan groen Eryri chydig bach yn fwy, neu yn chwilfredig ar ôl heddiw, gobeithio bod ni wedi eich argyhoeddi chi fod y cynllun yma wir o safon uchel iawn ac yn gyda gwerth am rhisiadwy i unrhyw un fysa'n dymuno cymryd rhan yn efo. Felly, cofrestrwch heddiw da chi drwy fynd i'r wefan www.llysgennaderyri.cymru neu e-bostio llysgennad@eryri.llaw.cymru. Chewch chi ddim o'ch siomi. Wrth gwrs, os rydych am ddysgu mwy am ein cynlluniau cyffroes dros y 5 mlynedd nesaf, allwch chi ymweld mwy yng Ngynllun Eryri ar ein wefan yma sydd ar y sgrin ar hyn o bryd. Felly, jyst i fi, diolch i chi i gyd am ddod heddi i rando arno ni a chefnogi ni, a hwyl fawr iawn.